Hello friends, tini norokno tiring bisika talingai kaisa norok bai koklam salani bagai ma phaikya kap friends norok ani video no sajagoi tongke tini norok ang bai krungai tongdi ke friends norok bai kok salainai ke norok sajagoi tongke comment rok khaji ke friends tini khatiring hani bagai tini hot tiring bisika tal lam soklani ni bagai thangai tongo ke friends norok naji tiring rok nailaji kaham kaino norok ni je bike salok marok norok ni je bike motor marok norok aborok no truk truk ke salok di ke norok jahate bulai toklai walai sulai rok niawoi norok kaham krung khano nailaji pia tini je suk je chini borok ni bike chalok mani asuk je speed bike chaloko kanorok bike no truk truk khalai chalok di taisi ba taisi kesang ma jora kahani bagai friends tini norok chajagai tongkhe norok ani kok no wansugya pono norok ni sak ব্যক্তিগত phano wansugoi cholilaji tan kangke tabuk kesang mani hor sung kot kutung jagat kutung phano sumjak ngi tongthang tan ke kesang mani abo kisan ko gya kahani bagai je bike chalok nai rok norok truk truk he chalok laji ke je nainai rok khato kaham kano naidi wala sulai rok tangdi ya friends tini tiring barta kaham kaino satirok soklai nai ani bagai friends tini norok joto khatung khaja anglajak norok naimanai East Ratanpur norok oro district level tiring festival kailai nani bakak thangai tongo kanorok naifai manai norok naifai ladi kaham krung khano nailadi naifai mano kobong kangke hasal rokni je jaga saini yangi tongnai rok kangkai obo yang konai school yang gabordi road thangmani je agi wasaro bisikata mela rok khlaijak tonga a jaga bo panthoro kanorok a panthoro no nugui manai lama bai kinar tai lama bai nanglajak no hingke friends ang tini norok no sana naimankhe oma haise tini norok tiring nainai sikla sikli rok tiring nainai hingke friends norok nai phaibo norok kaham kono naidi ke norok no je asuk buma bufa hamjagoi norok no lekha pora khlairka bike pairokha ke norok o bike rok no ni kaham khe chalogoi nijini life no kaham krungkhe thangnani bagui ang norok no koijak ke friends ani channel to belai no chikon kho hani bagai ang norok no asuk sanani bo ani ubujukto kwrui phan kwrui ke norok buchiladi norok wansukdi nijini sak nijini life kaham hingkaise dunia bo kaham ang niji hamyangkhe dunia bo hamya kahani bagai friends rok norok kaham krung khano wansugoi babiwoi choliladi nijini life no kaham khlai talangnani bagui norok no ang koijak hingke friends chung keboba tini horoke chung sai malaisi nai keboba bike ong sak ong motor nai
keboba res rui chaloknai keboba sohak mai khambai nungjak chirik mokrok wngnai hingke friends norok abahai rok tangladi chini dofa rok haino so kom swng program sorgram rogo thangkha khe bulai toklai rok wngko walai solai rok wngko swng abahai rok wngyawi friends tini norok kaham kwrwng khano tinini tring bisi kwtal no palaiwi awan chuan chalaiwi kaham khano nainai thanglaichati ang norokno omoso kaisa koimong hingke friends norok chajagui tongkha hingke norok ano comment khladi ani kok samani thikda na thikya aborok norok kisa uansugui comment khladi phe ang norokni thanao kok chairok sajagui tongkha hingke norok ni thanao ang nakar sano friends ke norok ano nakarjadi ke friends tini norokno ang obono koi swng bai swng walai solai wngyawi swng bai swng bulai toklai wngyawi tinini pana program no norok logi rwdi norok phan rwdi norok rwchabnai mwsanai rok no bo norok logi rwdi phan rwdi hingkasi tinini program rok tebo naithotok ngai ke friends obono tini ang norokno sanani muchungo hello friends ke norok nai chajagui tongkha hingke norok ani video no norok support khlai tongdi friends hingke tini norok chini yang Isrotonpur bwkhago phainai norok tiring naifai manai hingke belai kheno rwchap kwrwng phai tongo mwsana kwrwng phai tongo chini rwchap kwrwng khub chini sir manik debroma song chini madam Rumi Morasing song tai chini bukhukra health kolai song borok jotono tini phai tongo tinini tring bisi kwtal no mwchang rwnani bagwi ke tini norok je naina hwnui tongnai rok se tini norok tebo mwchang rwnai tini rwchabnai rok bai siming mwchang rwui manya norok naina rok kwrwi khe rwchabnai rok bo interest nangjak kwlak hingke naina rok bo rwchabnai kwrwi khe interest wngjak kwlak kahani bagwi friends tini norok chini yang Isrotonpur o norok naifai manai ke panel rok garing rok belai kheno naithok khe tanglai tongkha tai tangbaijak already no ke friends norok naiphaidi belai kheno tongthotok jaga belai kheno tongthotok hour kahani bagwi norok naiphailadi chini Isrotonpur Gabordi route thangmani lamao hai friends norok bahai tong norok ani video no norok logi rwui tong norok comment khlai sadi logi rwui tongkha hingke norok ano chubadi tei angbo norok no belai belai kheno hambai maya pharo ke friends norok bahai tongbai norok kaham kwrwngno tongna tini norok no ani channel o lamsogo norok tini no horok norok tiring naifai manai chini yang Isrotonpur o friends norok bahai tongbai norok sadi bahai tong
kaham kwrwngna tongbai ke norok kwchang jagui tongkha ke norok baksa naiphaima rok ke norok phone tui no norok nugui manai ke norok phone tui naina muchungui tongkha ke norok ano comment khlai di ang norok no thangui aro direct norok no ang live jagui phunuknai ke friends norok naina muchungui tongkha ke norok ano comment khlai di ang norok no totally paya sak jora ang norok no live o phunukui manai ke norok ano comment khlai ang kang norok no thangai ang norok no live phunukui manglak ke friends norok je naina muchungnai rok ke norok phaibo naiphaimano ke phaina muchungya nogo tongtwng no nainai hingkha norok ano comment khlai di ang norok no thangui live jagui phunuknai ke friends norok ani channel o kwtal wngwi tongkha norok subscribe khlai di like khlai di tai norok share khlai di ke like belai no kom kho like rwnai rok norok nai simingsa tongo ke norok like rok kisa misa khlair di norok like khlair di friends ang norok no tini aro thangkang ke norok no ang panel rok jagui phunukgano garing rok jagui phunukgano belai kheno naithotok khe tangjak ani bagui friends norok like khlai di subscribe khlai di friends hingkha friends tini water bo wajak hani bagui belai kheno din rok bo thandar nongui tongkha ke tini hor rogo ke kwchangui phono mano hani bagui friends ang norok no sanai norok bike rok na swkra swrwita chaloklaija di chuwak rok nungui bike ta chalokdi chuwak rok nungui bike chalokhangkhe chung belai kheno chini bagui risk ongo tamni kangkhe norok thanai rogo jaga jaga o khanai bo tongna chuwak nungui dewali rok naina hani thangkangkhe bike accident nungui nijini life no o dunia ni o sangsar ni yakrwi thangma rok chung nugui tongo kahini bagui friends ang norok no obono request khlainani muchungo ke chung chuwak rok nungui bike rok ta chalokdi turning rogo bo haino ang ta kaisa koinani muchungo turning rogo bo emon ke je race ro abo sakai bike chaloknai rok rwngbaikha hingkha haini bagui no friends norok bike no aswk turning rogo bo speed khe ta chalokdi tai bel bo rwlaiya ah jaga no kaisa belai kheno risk ongo hingkhe gari chaloknai rok bo bel wya bike chaloknai rok bo bel wya kahaikeno direct norok sak dukhung mano tai accident rok wngui manui mano hingkhe friends norok obono ang norok no koyo ang to aswk buihai hai pai borok buya lekha pora gwnang borok buya ani aswk khomota obhigota kwrwi ang norok no
sawi hwrwngwi bujirowi manani ang samani salai norok busi friends tong phone khai dongkha friends ke norokno ang obono sanan musungo norok nijini sak sakse norok cinta khladi wansukdi kaham khai जों sawi rwma bai norok ringya ang tini bung buphani kok khwnayangwi ang tini norok nugui mankhana yango ani poribar ke norok nugui mankhana ani nokhuk obongkha ani nok ko naji ani nok ke ani nok busuk hamya sitra tani bagui ang tini bung buphani kok khnaya tini ani ma bab songano saka norok kaham khe pordi bwsarok norok kaham khe pori khangkhe tini kaisa norok somajo sinijagui mannai borok bai man borom khlaijaknai hwnwi nijini bung buphajokno sanai kahani bagui tini ang norokno sanani musungo friends norok norogo chamung hamyano chayawi tomung hamyao tongyawi norogo bung buphani kok khwnawi nijini sakno nijini life no kaham khlai talangnani bagui norok wansukdi the friends ke chung tini kok khnayangni tini chini rang puisa rok kwrwi bwihai samung humung tangwi chanabo chini phan kwrwi hai wngwi thangkha ke chini borok khai lekha pora khlaio hwnwi bakha samung khlainani lasijago buini ro labo rainani lasijago byabsa business khlainani lasijago hingkhe friends ang norokno kaisa kok sao ang nijibo tabuk onek wansugui tongo tini bahaikhe ang songchar khamani pore ani poribarno ang kaham khe tlangnai ani bwsarokno ang bahaikhe lekha pora khlairwi tlangnai aborok ani kwbangma dal bidal wansugui tongo haibani tabuk chini bwsarok chini kokno khwnawi porikha hwnkhe kaham wngnai chini bung buphani kokno khwnaliya hwnkhe kaham khe porliya hwnkhe borokni life o sitra kahani bagui no friends ang norokno sanani musungo ke friends norok asuk nongranai ano belai khe call khlai tongkha norok jotono no hamaido friends norok bo haino hai malai phinai kaisa jotono no hambai।